Ataine mubazi gwabyo. Mbwenu reka kumuremeraho. Ahobwe nyowe eki nanindeeba, waaba nomushaba sente zaawe tugyenda. Shenkuru. Abaijukuru. Tuhe sente zaitu tugyende. Esente. Ku ntabashoborokyerwa. Atuhe sente tugyende ku otaine mubazi tiwashoborokyerwa gye. Toine mubazi tuhe sente. Nangwa otuhe omubazi ogumane esente. Hati abaijukuru ka mbagambire eki, esente zoona ezi mwankwatsa tinaryaho na kikumi n'ekyo. Zaaza he? Bashwenkuru nibo baazitwara. Baazitwara ziza omu maisho gaawe ziri aha. Beitu shwenkuru n'enki? Zikwata emandwa zikubarangura. Muzeeyi, haza naakureebamu obufere. Kandi bwaba ta? Kwata sente za maama ozimuheereze. Mbwenu iwe oine amaani toziihaho. Kwata sente za maama ozimuhe. Reeba nziza oziiheho wewe. Maama yiha esente zaawe tugyende. Wemandwa nizitubarangura otiiheho sente naiwe ziiheho. Hati maama noyenda kungira ngu ezo sente zoona noyenda kuzireka? Hati ziiheho tugyende. Shuduhu. Nyowe tindenda. Ziiheho. Ogyende gye, ogyende gye, mukazi wangye bambi. Bakazi ba Mbarara we, owaawe atakiri waawe amaizi gakateeka ekyenyanja. Obundi kuhikaho mpaka aruura ati ninkakuha narugaho ngu nakaha muka Kanyonza. N'ebyensi nabwe nituza kubuteera. Mama! Akaba. Mama! Wa. Mama! Wa. Mama! Oh, babuda. Babuda ne. Mama nomenya abaho. Abaho ki? Kene maya zaheru. Kene maya zaheru. Ni mama mama kwara ryo kwikayo. Eh. Yayikayo kade. Cyarabaye. De kuriya. Ah ah. Ubwo nomenya abaho ikindi shi. Eh. Ruboroga bamurekura ngo rwo mu kibuga. Eh eh. Kene maya zaheru. Ruboroga bamurekura. N'amazima. Ngambire kiri kweyongera aho bamude. Mama. Eh. Mama kanokimanya ruboroga wanje. Bamuda. Nokifera ali ruboroga. Ruboroga wanje. Eh. Hati nampa amagezi ki mama. Ah, oti nyine higezi neri. Alimwe. Bamuda nomanya abo abantu abakuza heru. Nibaija bakorayo sente nyamwingi. Ez'eshaaha ruboroga yatiire omu kishushani ky'abakama. Ngure emotoka ki, nyombeke enju Mbarara, nkore faamu aha sente y'ekikazi. Mbwenu shi hati Bamuda oinemu zingahe ahu oratandikire ruboroga? Hati mama. Eh. Amaka n'ekindi, n'esente n'ekindi. Ti buri mushaija oine sente ngu aine obusingye omu maka ge. N'abashaija baingi abu tureebera baine sente kwonka noshanga omushaija obusingye bukamuburira omu kanywa. Okwiha nyowe maama ninteekateeka, omushaija waaba nomuhurikiriza ebi arikukugambira, orikumureeberera gye, orikumuheereza ekitiinisa, orikumworeka love. Ebi ebintu waaba nobikorera omushaija n'obu mwakuba mutaine sente nyingi, nimubaasa kwebaisaho mpora mpora. Mbwenu noyenda kworeka Ruboroga love? Shi maama, mani nimbaasa kworeka Ruboroga love mwebese kenene? Aya. Aba muda hati onsigire. Hati maama wahika. Nondondamu emboozi ei ntakubire ninkugambira nka maama. Ekimpe. Aka ka nkakugambira. Kangambire. Hati maama nokimanya? Eh. Ngu nyowe aha love ndi mubi. Kwonka Bamuda Ruhanga wangye. Bamuda ebi biro obaire ota? Kwonka shi Bamuda. Wangi. Nangwa aha love k'obe mubi. Kwonka love nayo ka neyendamu akasaano mwana wangye. Love etarimu kasaano obuhangaazi bwayo ni bukye. Ebyo nibiza kwija mpora mpora maama. Okay, hati wagira ngu noyenda kwereka Ruboroga love, ija ngira ahi naakutwara bakucumite obukuumi. Love yaabugana obukuumi noohangura Ruboroga. Obukuumi? Nkurata. Ka ntakwetegyereza maama. Oza kunyetegyereza. Hati shi obukuumi nikimanyisa ki? Securite. Maama ka ntabikyenga. Oza kubikyenga iwe ija kusha. Mbwenu ogu ni murimo ki? Mbwenu mushazi shi? Kwonka onywana abandi ngu oyoshe mbwenu. Iwe mukongozi, orikutongana ninga orikuganiira? Ya! Mbwenu naningira ngu ngwire aha murimo very good. Twara kure emigambire k'etaabe eya buriijo. Ogwo omurimo ndyagugambira na Yesu. Iwe shi orikuronda omurimo ku orikuguronda aha kanisa? Maawe. Shwenkuru, omushaija mukuru niiwe wanyamba? Twara kuri. Nooha otariisize habiri? Waashara baasi. Ebyo n'ebyawe ahabw'okufa ohemuka mwana. Nterereza akarimo kangye k'obuhangwa reero tureebe oku twayoora obundi tumanya. Shi mukongozi omare ondeetere ekiriibwa kyangye mwana, munda mara kugazereera. Ogu n'omurimo baasi. Eh, eh, eh. Omwishiki wangye, rahuka twaza kuhikayo. Ahu. Eh, ngu n'omushana. Aha. Eh, Mukanguzi. Eh. Osiibire gye? Ah, nsiibire gye. Osiibire ota shi? Ni kurungi. Shankuru arimu? Eh, niwe murikwenda? Yego. Ah, mugumizemu okwo oruguru omu matware. Yego. Hariyo otahine enshonga. Yee. Twashuba twarya. Nikyo ekyo kyenyine. Yee. Shankuru! Shankuru! Abaijukuru! Wangi Shenkuru. Maawe we, muri buhooro? Twaba buhooro twakukyera Shenkuru. Maawe huumura. Eeh. Muriyo obuseeri? Turiyo obuseeri. Sha naimwe kunu. Naitwe turiho mwana n'okwoma ahaiguru nk'amashe. Twena ni gaago. Mbwenu Shenkuru. Yee. Twakukyera. Oswo. Naija n'omwishiki wangye. Aine omushaija ou arikukunda munonga munonga naamufeeraho. Akaba ari inye. Ye, okabona nahangura wewe. Ye. Mbwenu shenkuru, Oswo. ogwo omushaija ou arikukunda aine ondiijo omukazi. Kwonka omukazi agiire aheeru. Agiire amahanga. Agiire amahanga. Haza shenkuru noomanya abo abantu abakuza aheeru nibaija batuurayo emyaka etaano, ikumi, makumyabiri. Mbwenu kigumire omushaija kugumisiririza egyo emyaka. Nibakira kushwera abandi abakazi. Mbwenu nikyo naareetera omwishiki wangye ngu muncumitire obukuumi obundi akaahangura omutima gw'ogwo omushaija. Hey. Nikyo kyatukyeza shwenkuru. Hati nobaranyeta omufumu Kakuura. Mbwenu ndaza kubakuuraho byona ebyaremire abandi. Yego shwenkuru. Mbwenu kanganireho na ba shwenkuru kakye reero tureebe. Kare shwenkuru. Eh, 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 eh. Ai, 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 ai. Omwana mureke. Iwe otagira ngu niwe. N'amaani ga bashwenkuru. Abaza kumukindura omugongo akiri muto. Huumura huumura omwana yaaza kutereera. Ebi muriho ni bihango kwonka ebi nibitereera. Kakura ogyeyo byatereera. Hati Yego shenkuru. Mbwenu ebyanyu nibiterezibwa emitwaro makumyashatu. Makumyashatu? Ka nyineho ikumineetaano shenkuru. Ikumineetaano zonka? Nizo nyine zonka. Sente ku zitagarukagayo. Zireete ezindi ndaba ndababanja. Zireete. Mbwenu shi kugira mugarukeyo n'ebizibu byanyu. Reka maawe mbaterereze maawe. Shenkuru. Yee. Reeba nzizi. Azabe sente purina. Ay, ay, ay. Kuno muvangata. Eh. Baasi reka nziteeke aha reero ntandike akarimo k'obuhangwa tureebe. Ah, Bashwenkuru ku bayanga. Kashi bayanga ki? Barikungira ngu haine eza ziri n'ezi. Mbwenu tibirakora. Maama. Wangi. Akishakuba noziiha okatakureba we yakimanya ata? Obwo emandwa yandeeba. Mbwenu hati nazo waza kuzimuha? Mbwenu muhara waawe ku araaze omuri egyo ka, araba yaabashiishira obusingye. Nyowe nandagira ngu eka eboneire n'ei waayetandikiraho, muhara waawe arondere ahandi. Kwonka Shenkuru, hoona amazima nangwa itwe turondire akabazi kakye kati kati tukagyenda nako. Amazima gari go tinyine n'omubirizi. Maama. Wangye. Maama. Wangye. Omushaija ku arikureeba kugira ngu taine mubazi, reka kumuremeraho. Omubazi naaba atagwine. Noobaasa kushanga hati nk'ebizibu bye ebi waamugambira ataine mubazi gwabyo. Mbwenu reka kumuremeraho. Ahobwe nyowe eki naanindeeba, waanomushaba sente zaawe tugyenda. Shenkuru. Abaijukuru. Tuhe sente zaitu tugyende. Esente. Ku ntaabashoborokyerwa. Atuhe sente tugyende ku otaine mubazi tiwashoborokyerwa gye. Toine mubazi tuhe sente. Nangwa otuhe omubazi ogumane sente. Hati abaijukuru ka mbagambire eki, esente zoona ezi mwankwatsa tinaryaho na kikumi n'ekyo. Zaaza hi? Bashwenkuru nibo baazitwara. Baazitwara ziza omu maisho gaawe ziri aha. Beitu shwenkuru n'enki? Zikwata emandwa zikubarangura. Muzeeyi, haza naakureebamu obufere. Kandi bwaba ta? Kwata sente za maama ozimuheereze. Mbwenu iwe oine amaani toziihaho. Kwata sente za maama ozimuhe. Reeba nzizo oziiheho wewe. Maama yiha esente zaawe tugyende. Mbwenu emandwa nizitubarangura otiiheho sente naiwe ziiheho. Hati maama nooyenda kungira ngu ezo sente zoona nooyenda kuzireka? Hati ziiheho tugyende. Shatuho. Nyowe tindenda kuziika abantu bu ntaramanya owangye. Kwonka shwenkuru, shwenkuru emyaka ei tukoragaine ni mingi. Shwenkuru nooreeba ati ngu waaba omufere, waaba busha, waaba embwa, emma, kafe kubi, karengene. Emikyeno y'enkoko teriita mpungu. Zirye zirikakwijuza endawu. Iwe oyangire kugwa bamuniga ayemereire. Anige nyoko na sho amaraka karindagire karengene. Naaba nusya miika. Shwenkuru, ku oriza omu iguru ndyaba chairman. Kwonka hati noreeba, hoona noreeba oku nanyemerera hanu, naninyenda ngu bakukwate mbakworeke obu tiwakumpa musha. Twara ku nani kutaba nyenka oyemeriize amaguru obuseeri. Hati shwenkuru wandugamu. Nanka orimu ryari. Kwonka sente teyanguhi. Ekyo nokimanya gye. Kwonka shwenkuru iwe oryaza omu iguru iwe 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 iwe. Omu iguru hi ndaza kwendamu enki nkyari omu nsi? Ka mbanze naarya eby'omu nsi, naahika kuri baryangambira ebyaho nabyo mbimanye. Obwo esente zoona waazitwara mazima? Manya eby'omu iguru nkyari mu nsi. Ndyahikayo bangambire. Mbwenu hati tokayenda kumpamu? Obuuze baashwenkuru. A, noogamba A nooza kugambiramu na O. Baratuhwerekyereza. Ati shwenkuru, watandika kutiina pooriisi? Mbwenu iwe ku otaragitiina bariho aho? Aha, magara nigakira amagana mwana. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga hale kaleba. Nyine amaani, noza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, noza kukakasa ngu nyine amaani.